Wash me in the water, cleanse me in the mercy of your love. Diciamo, Matteo 24, leggiamo versetto 44. Matthieu 24, verset 44. Matthieu 24, verset 44, la parole du Seigneur dit: c'est pourquoi vous aussi, tenez-vous prêts, car le Fils de l'homme viendra à l'heure où vous n'y penserez pas. Amen. Qualcuno la Bibbia in italiano, Gianluca ci legge per noi, l'ha trovato? Matteo, leggi Daniel. Perciò voi siate pronti, perché nell'ora che non pensate il figlio dell'uomo verrà. Amen. Amen. Ci siamo? Qui Gesù che sta parlando Là, c'est Jésus qui est en train de parler ai suoi apostoli, à ses apôtres, dicendo che anche voi dovete essere pronti, disant que même vous, vous devez être prêts. perché voi non sapete l'ora che il maestro possa C'est venire. parce que vous ne connaissez pas l'heure où le Maître viendra. Amen. Amen. Questo è uno dei grandi insegnamenti per noi. Ça, c'est un très grand enseignement pour nous. L'ora che il figlio dell'uomo possa venire. L'heure que le Fils de l'homme viendra. Amen. Ma colui che è pronto Mais celui qui est prêt, vuol dire che è già nell'ora esatta per essere ricevuto dal figlio. ça veut dire qu'il est déjà à l'heure exacte pour être reçu par le Fils. Ma colui che non è pronto, Mais celui qui n'est pas prêt, alleluia, Alleluia. vuol dire che lui è fuori posto. il est hors jeu. Amen. Quando noi diciamo pronto, Quand nous sommes prêts, vuol dire che qualcuno che è in connessione con il suo ça veut dire Dio. que celui qui est en connexion totale avec son Dieu. Qualcuno mi comprende? Quelqu'un me comprend. Amen. Amen. Ti dico un piccolo esempio. Je te donne un petit exemple. Più che tu parli con qualcuno, Plus tu parles à quelqu'un, ogni cosa che lui ha ti dirà anche subitamente. chaque chose qu'il a, il va te dire ça subitement. Ti do un piccolo Je esempio. vous donne un petit exemple. Che qualcuno, alleluia, Quelqu'un, alléluia, che deve sposare Chi doit fra se- una settimana. quelqu'un qui doit se marier, il y a dans une semaine. Tu ci hai parlato con questa persona prima di questa sposalizia Tu as parlé avec cette personne avant son mariage. e dopo il giorno del Le matrimonio jour du mariage, tu lo senti alle altre persone che sai che con Antonetta che tu ci hai parlato deve sposarsi questo sabato. alors une semaine avant son mariage, tu écoutes dans la bouche des autres, tu te rappelles d'Antonietta, elle va se marier ce samedi. Tu sarai subitamente arrabbiato. Tu seras fâché, Dirà ma come? tu diras mais comment? Ci avevamo parlato una Si settimana j'ai fa, parlé, non abbiamo parlato niente. j'ai parlé avec il y a une semaine, marié dit. Amen. Amen. E invece contrariamente, Alors contrairement, più che tu parli alla persona, plus tu parles à cette più che la personne, persona ti dice anche i suoi problemi. plus la personne te dit même ses problèmes. Meno tu parli alla Moins persona, tu parles à la la personne, persona non può dirti i suoi problemi. la personne ne peut pas te dire ses problèmes. Amen. Amen. Lì comprendiamo l'importanza di una relazione per la connessione. Là, on comprend la relation, l'importance d'une relation ou d'une connexion. Tante persone oggi nella vita soffrono perché sono isolati. Beaucoup de gens souffrent parce qu'ils sont isolés. Amen. Amen. E invece, avendo più connessione, Alors qu'ayant plus de connexion, avrà anche tante porte. beaucoup de portes s'ouvriront. Ti farà entrare anche in un posto che tu non aspettavi. On te fera entrer dans les portes dans un endroit où tu ne t'aspectes E questo, carissimo il Signore, Et ceci, sia nel mondo spirituale che nel mondo fisico che viviamo. ça se passe que ce soit dans le monde spirituel, que ce soit dans le monde Dio physique. vuole che noi possiamo essere in connessione con Lui. Dieu veut que nous soyons en connexion avec lui. Vuol dire che, nell'altra parola, vuol dire di essere pronti, Dans notre part, ça veut dire que d'être prêt, di ascoltarlo, de l'écouter, di parlarci a noi quello che Lui vuole in noi. de nous dire ce que lui attend de nous. Amen. Amen. Molto importante. Très important. Ma questa tipologia di essere pronto, Mais cette typologie d'être prêt, non tanto il fatto fisico, stiamo parlando di cose spirituali. ce n'est pas physiquement, mais c'est spirituel. Amen. Leggiamo un passo. Lisons un Il passage. libro del primo Pietro, capitolo 1, da 13 a 16. 1 Pierre, Primo Pietro, capitolo 1, 13 a 16. 1 Pierre 1, verset 13 à 16. La parole du Seigneur déclare. C'est pourquoi, saignez les reins de votre entendement, soyez sobres et ayez une entière espérance dans la grâce qui sera apportée lorsque Jésus apparaîtra.
Comme des enfants obéissants, ne vous conformez pas aux convoitises que vous aviez autrefois, quand vous étiez dans l'ignorance. Mais puisque celui qui vous a appelé est saint, vous aussi soyez saints dans votre conduite selon ce qu'il est écrit. Vous serez saints, car je suis saint. Amen. Amen. Ci siamo? Ok, prima cosa possiamo attirare qui in questi passi biblici. Prima cosa che possiamo leggere in questo passo biblico che abbiamo letto importante. La première chose que nous pouvons lire dans ce passage biblique qui est très important, è di essere sobrio. c'est d'être sobre. Amen. Amen. E la seconda di avere una piena speranza. La seconde, c'est d'avoir une pleine espérance. Ti dico una cosa Je te semplice. dis quelque chose de simple. Tu non puoi sperare qualcosa a qualcuno se tu non hai fiducia di lui. Tu ne peux pas espérer ou attendre quelque chose de quelqu'un si tu n'as pas confiance en cette personne. Amen. Amen. Prima che tu possa sperare qualcosa a qualcuno vuol dire che tu hai fiducia a questa persona. Avant d'attendre quelque chose de quelqu'un, tu as d'abord confiance en cette Dice che personne. lo farà. Et tu dis, il va le faire. Amen. E Dio chiama noi di avere fiducia in lui. Et Dieu nous appelle d'avoir foi en lui. Ebrei lo dice, Ebrei 11 verso 6. Hébreu 11, verset 6 le dit. Amen. Amen. La Bibbia dichiara che colui che avvicina Dio La Bible déclare que celui qui se rapproche de deve Dieu credere che Dio esiste. doit croire que Dieu existe. Lui fa in modo che possa rinumerare a tutti quelli che credono in lui. Lui, il fait en sorte qu'il peut Rinumerare. il peut rémunérer tous ceux qui croient en lui. Amen. Amen. Molto importante. Beaucoup, très Amen. important. Amen. Noi dobbiamo avere fiducia in lui. Nous devons avoir foi en Perché Dieu. lui verrà a operare. Perché lui va venir, Ma non va se siamo ancora manifester. finito. Mais il n'est pas encore temps. Amen. Amen. Non siamo ancora finito. Non, on est encore Voilà. fini. Non, c'est pas encore fini. Wash me